Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Suhayunimus. Kali ini kita akan membahas tentang farmakologi obat batuk dan asma. Apa yang dimaksud dengan batuk dan asma? Pada video ini akan kita bahas satu persatu. Batuk merupakan refleks yang dapat terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang dengan tujuan untuk membantu membersihkan saluran pernafasan dari lendir, iritasi, partikel asing, maupun mikroba. Pada dasarnya, mekanisme batuk dapat dibagi menjadi 4 fase. Fase 1 yaitu fase iritasi, di mana iritasi pada salah satu cabang nervus vagus di laring dan faring ini dapat menimbulkan batuk. Selain itu, batuk juga dapat timbul apabila lapisan faring dan esofagus, rongga pleura dan saluran telinga luar dirangsang. Fase kedua yaitu fase inspirasi. Inspirasi terjadi secara dalam dan cepat, sehingga dengan cepat dan dalam jumlah banyak masuk ke dalam paru-paru. Fase ketiga yaitu fase kompresi. Fase ini dimulai dengan tertutupnya glotis dan batuk dapat terjadi tanpa penutupan glotis karena otot-otot ekspirasi mampu meningkatkan tekanan intratoraks maupun glotis tetap terbuka. Yang terakhir yaitu fase ekspirasi. Pada fase ini glotis terbuka dan secara tiba-tiba akibat kontraksi aktif dari otot-otot ekspirasi, sehingga terjadilah pengeluaran udara dalam jumlah besar dengan kecepatan yang tinggi disertai dengan pengeluaran benda-benda asing dan bahan-bahan yang lain. Selain itu, batuk juga merupakan salah satu gejala paling umum yang menyertai penyakit seperti asma, bronkitis, dan COPD atau Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Berdasarkan tanda klinisnya, batuk dapat terdiri atas 3 jenis, yaitu yang pertama batuk produktif, batuk non-produktif, dan batuk khas. Batuk produktif yaitu batuk yang menghasilkan dahak atau sputum, sedangkan batuk non-produktif yaitu batuk kering atau tanpa disertai dengan dahak, dan batuk khas merupakan batuk yang disebabkan adanya penyakit lain seperti asma, kanker paru-paru, penyakit jantung, dan sebagainya. Berikut obat-obat yang dapat digunakan untuk pengobatan batuk. Secara umum, pengobatan batuk terdiri atas 2, yaitu spesifik dan simptomatik. Untuk pengobatan spesifik, di mana pengobatan untuk menyembuhkan penyakit yang mendasari, misalnya antibiotik untuk infeksi paru, TBC, dan lain sebagainya. Sedangkan pengobatan simptomatik, di mana pengobatan untuk menghilangkan atau menekan batuk, misalnya dengan penggunaan antitusif untuk batuk kering, ekspektoran untuk batuk berdahak, dan mukolitik. Obat antitusif berfungsi menghambat atau menekan batuk dengan menekan pusat batuk serta meningkatkan ambang rangsang sehingga akan mengurangi iritasi. Secara umum, berdasarkan tempat kerja obat, antitusif terbagi atas antitusif yang bekerja secara sentral dan bekerja perifer. Sedangkan ekspektoran membantu pengeluaran dahak dengan meningkatkan volume sekret bronkial atau disebut dengan mukokinetik, misalnya dengan pemberian obat batuk hitam, obat batuk putih, maupun Griselia guaiac. Obat mukolitik berfungsi untuk menurunkan viskositas atau mengencerkan sputum dengan cara memutuskan benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida, contohnya omeprazol, bromhexin, dan asetilcysteine. Obat mukolitik bekerja dengan cara melepas ikatan glucose sulfitril pada mukoprotein dan mukopolisakarida sehingga menurunkan viskositas dari mukus dan dahak mudah. Asma adalah radang kronis pada jalan nafas yang berkaitan dengan obstruksi reversibel yang berkaitan dengan spasme, edema, dan produksi mukus, serta respon yang berlebihan terhadap stimuli. Patofisiologi asma dapat terjadi akibat pertama adanya inflamasi, yang kedua bronkokonstriksi, dan yang ketiga hipersekresi mukus. Terjadinya inflamasi berkaitan dengan hiperresponsif yang mengakibatkan gejala episode berulang berupa nyeri, sesak nafas, batuk, dan rasa berat di dada. Episode berulang tersebut berhubungan dengan obstruksi saluran nafas yang luas dan reversibel, sedangkan spasme otot bronkus terjadi karena adanya respon pada mediator bronkokonstriktor dan neurotransmitter sehingga terjadi kontraksi.
Patogenesis asma belum diketahui secara pasti, tetapi berbagai penelitian menunjukkan bahwa inflamasi dan respons saluran nafas yang berlebihan adalah dasar dari gejala asma. Terdapat dua jalur yang dikenal untuk mencapai keadaan inflamasi dan hiperreaktivitas saluran nafas, yaitu jalur imunologi yang didominasi oleh IgE dan jalur saraf otonom. Pada jalur imunoglobulin E, alergen yang masuk ke dalam tubuh akan diolah oleh APC atau antigen presenting cell, yaitu sel penyaji antigen. Kemudian, hasil olahan alergen akan dikomunikasikan kepada sel TH atau T helper. Kemudian sel T helper akan memberikan perintah melalui interleukin dan sitokin agar sel-sel plasma membentuk imunoglobulin E dan sel-sel radang lainnya seperti mastosit, makrofag, sel epitel, eosinofil, neutrofil, trombosit, dan limfosit untuk mengekskresikan mediator-mediator inflamasi. Selanjutnya, mediator-mediator inflamasi seperti histamin, prostaglandin, leukotriene, platelet activating factor, dan sebagainya akan mempengaruhi organ target, sehingga dapat menyebabkan peningkatan permeabilitas dinding vaskular, edema saluran nafas, infiltrasi sel-sel radang, serta sekresi mukus. Gejala asma dapat berupa batuk dan terasa sesak di dada terutama pada malam hari, mengi atau nafas bunyi, dan nafas tersengal-sengal, serta ada riwayat alergi sebelumnya maupun riwayat asma dalam keluarga. Adapun faktor risiko terjadinya serangan asma yaitu yang pertama faktor genetik, yang kedua alergen atau paparan dari zat yang bisa menyebabkan seseorang alergi, yang ketiga merokok, dan yang keempat seseorang yang dalam kondisi stres. Untuk penanganan asma pada umumnya terbagi atas dua, yaitu terapi serangan akut dan terapi pemeliharaan. Untuk terapi serangan akut terdiri atas pengobatan short-acting beta-2 agonis, bisa dengan pemberian salbutamol, terbutalin, fenoterol, dan dispenturin. Sedangkan yang kedua adalah kortikosteroid. Tujuannya adalah untuk mengatasi inflamasi, bisa digunakan prednison atau methylprednisolan. Kemudian antikolinergik dapat berupa ipratropium bromida, dan selanjutnya adalah mukolitik dengan pemberian ambroxol, bromhexin, dan N-acetylcysteine untuk mengatasi hipersekresi mukus. Terapi pemeliharaan pada pasien asma bertujuan untuk mengontrol kondisi pasien agar tidak terjadi kekambuhan kembali dengan pemberian obat-obat golongan kortikosteroid inhalasi dengan contohnya beclomethasone propionat, budesonide, fluticasone propionat. Yang kedua adalah pemberian nedokromil, promolin sodium, serta long-acting beta-2 agonis, contohnya salmeterol dan formoterol. Bisa juga dengan pemberian metilxantin, contohnya aminofilin dan theophylline, serta leukotriene modifier. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jika dianggap bermanfaat, silakan di-like dan di-subscribe untuk mendapatkan informasi video selanjutnya. Thank you.